npaj xa ib thoob tshuaj luj luj ntawm no mus rau kuv ib tug laim li na. Kuv yuav npaj ib thoob tshuaj luj luj no mus rau kuv tus laim li os. Yog leej twg xav tau tshuaj mob tsev tub no ces tso pem laj tsau ces hu rau kuv tus laim li, lub nib fais has tas Nkauj Hmoob Thoj no na los. Nws los yeej yog muag kuv cov tshuaj na, nws yeej muag kuv cov tshuaj xwb. Es yog leej twg xav tau no los hu rau ntawm nws los kuj tau na los. Kuv yuav xa tau rau nej txhua lub sij hawm. Nej nyiam ntawm kuv los yuav ntawm kuv, nej nyiam yuav ntawm nws los kuj yuav ntawm nws na. Cov nyob ze rov rau pem ces yog koj yuav ntawm nws ces lawv tsis poob nyiaj nqaij xa os. Ho yog koj tuaj yuav rau ntawm kuv no ces dleb dleb ces tus nqai ces yeej ib yam xwb os, tab sis mas koj ho poob nyiaj nqaij xa lawm hab no na. Ces yog peb cov nam tsev leej twg uas xav tau kuv cov tshuaj mob tsev tub lug ntawm cov nkeo no los hu rau kuv hab hu rau kuv cov xim tuas them tau huv tib si na. Txais tos nej txhua txhua tus tus mob tsev tub lawm xav lug khu tshuaj kom koj zoo tu qaab los yog kom koj xob mob tsev tub na los. Cov mob tsev tub no ces nws yog ib cov kws zoo zoo tshaj plaws li na. Es kuv tau muag zoo heev li os. Kuv ces muaj cov kuv muag coob coob lawm hab, ces kuv xa mus rau kuv cov qhua khaib lem khaib xim huv tib si li na. Es yog leej twg xav tau tshuaj mob tsev tub no ces hu rau kuv na, xa tau rau nej txhua lub sij hawm li os. Los yog leej twg xav ua lag luam online na yom, mej xav ua lag luam online mej yuav lug nrug kuv ua tab sis mas mej ntshai ntshai, mej muaj ntau ntau leej mas mej twb xav lug nrug kuv ua kawg li tab sis mas vim mej ntshai ntshai tsam ua tsis tau no na yom. Kuv cov tshuaj es kuv yuav npaum twg los twb tsis txaus muag li na. Kuv yeej tsis ntshai li na vim has tas qhov koj ntshai ntawd koj twb tsis tau nqes peev ib qho dab tsi li es koj lam muab nws ntshai khoob xwb no ces nws pab tsis tau koj, pab tsis tau koj ib qho dab tsi li na. Yog has tas hnub no koj twb tau lug nqes peev 10 caum 20 caum es koj ua tsis tau koj twb poob peev lawm no mas koj puag cov tshuaj pw xwb no mas txhais tau has tas koj ua tsis tau kawg. Tab sis hnub no koj twb tsis tau lug nqes peev ua 10 caum 20 caum li ne, es koj yuav ua cas kom koj yuav txawj los yog yuav ua cas kom koj paub has tas hnub no koj ua tsis tau no na. Ces yog leej twg xav, leej twg tseem nyob rau qhov ntshai ntshai no tsis paub no ces lug na, lug nrug kuv ua lag luam online, lug kuv muaj ib lub hoob kawm ze ze no twb yuav txug no, lug nrug kuv kawm es no kom koj xav li paub tshawb ntshav koj tus kheej, kom koj xav li pum has tas kev lag luam zoo li cas, es kom koj xav li ua, lug ua tau lag luam na. Ho yog koj tsis lug kawm ces koj yeej tsis txawj li, ces tsis muaj ib hnub kws koj yuav paub li os. Ces ntawm no kuv pib npaj yuav xa tshuaj mus rau kuv tus qhuav lawm, tab sis mas kuv nam kuv tsis tau sau chaw nyob na yom, tsis tau sau chaw nyob. Tsis tau sau chaw nyob na, ces tam sim no kuv tseem yuav sau chaw nyob. Kuv has rau mej tas thaum ntej ces kuv twb tsis txawj sau ntawv li os na. Kuv yog ib tug tib neeg kws tsis txawj ntaub ntawv li, ces kuv twb tsis txawj sau ntawv, kuv xa khoom xwb los kuv twb tsis txawj sau li. Tab sis kuv lug ua ua lag luam ces kuv cia txawj sau ntawv na, kuv cia txawj sau ntawv na. Ces ua nim no ces kuv cia li txawj os. Ces yog leej twg tsis paub ntawv no ces lug nrug kuv ua na, kuv qhia rau koj na. Yog kom paub ntau ntau mas tsis paub tab sis mas yog has tas paub txaus koj ua lag luam xwb no mas nws yeej paub na. Vim tas yog koj txawj txawj ntawv ces koj tsis nyob rau ntawm tej thaj chaw no li os, koj twb pais mus lawm dleb qhov twg na. Ces leej twg los yeej tsis txawj ntaub ntawv li, tab sis mas nim no muaj lub lag luam online, muaj kev kawm nyob saum fuab saum cua. Koj lug kawm saum Facebook no xwb, twb qha tau koj zoo dlua li ib tug tib neeg lug qha koj. Yog ib tug lug qha koj ces koj tsis paub ces lawv tshev koj hab. Tab sis mas yog lug kawm saum Facebook saum fuab cua no ces tsis muaj leej twg tshev koj li na, koj kawm ces koj tau, koj tsis kawm ces tsis tau xwb os. Ces nim no saum Facebook no muaj tib neeg qhuab qha zoo dlua li kws ib tug tib neeg qha koj na. Yog leej twg txawj siv fais ces tau nyiaj hab txawj ntse tuaj, leej twg tsis txawj siv fais ces poob qhov ploj xwb na.